Colossia mite henga Paul lekhathot bung 1. Salam thu chang 1. Pathen lunggot lama Christa Jesu solchah Paul chule sopi Timothy-n. Chang 2. Colossia a um mithengte le Christa a sopi ginchat tah ho henga, i Pau Pathen a konin nachung uva lungset le chamna um hen. Colossia Christian ho dia Paul taona. Chang 3. Keihon i Pakaiyu Jesu Christa Pa Pathen chu kathangvah un, aimati chanin nangho dingin katao jing jiuve. Chang 4. Masanga kipana thupha thutah a kona najahsau, nangho dinga van hoa kinepna setsa ahi jeh a. Chang 5. Christa Jesu a natahsan u, chule mitheng ho jouse ngailutna nanei u thu chu kajauvin. Chang 6. Hichu nakom u hung lhunga ahitai. Nanghon Pathen mi lungset thutah a kona najah niu le nahet niu, hiche nia pat a chu nangho lah a banga hi vannoi leiset pumpia jong kipana thupha lhunga ga punga ahi. Chang 7. Hiche thutah chu kasahtah u, kasoh chankhompiu Epaphras in nahilsau ahitai. Ama hi keiho dinga Christa a lhacha ginchat umtah ahi. Chang 8. Ama mama hin lhagaova ngailutna nanei jeu chu keiho henga aphondoh ahi. Chang 9. Hiche jeh a hi thu kajah pat niuva pat chu keiho jong nangho dinga taopeh le thumpeh tanglou hel kahiuve. Chutia chu nangho lhagao lam chihna tincheng le lungthima ama lunggot lam hetna a nadim uva. Chang 10. Chule hichea chu Pakaiya dinga loma imalam jousea deium lama nachon uva, thilpha bolna tintenga naga thei uva, chule Pathen het lama nakhantouna dingu le. 11. Kipah thanoma thohhat le lungdei hat phong dinga, aloupi athahat dungjuiya nahatdohna dingun. 12. Vah a cheng mithengte chan chankhompi a loma, eiho eisema Pa chu thangvah jingun. 13. Ama chun muthim thahat thuneina a kona eihuhdoh u ahi. Chule achapa ngailut gam mi eisou ahi. 14. Ama a chu eihon kilhatdohna inei uva, chonset ngaidamna inei u ahi. Pathen pilhinna. 15. Ama chu mutheilou Pathen lima um ahin, thilsem jouse lah a peng masapen a ahi. 16. Ajeh chu ama a chu thil jouse kisema ahi, van chunga, leiset chunga, thil muthei le mumo, laltouna hihen, loinehna gam hijongle, piputna hihen, thahat thuneina hijongle, thil jouse ama a, chule ama dinga kisema ahi. 17. Chule ama thil jouse masanga ana um jing sapeh ahi. Chule ama a chu thil jouse umsoh ahi. 18. Ama chu tahsa, hichu houbung luchang ahi. Ama chu abul ahin, imalam jousea chungnung pen ahina dinga athiho lah a masapen ahi. 19. Ijeh ham itile ama a chu chamkimna tincheng aum jinga, chule athingpel thisana chu chamna asema. 20. Amavanga leiya um thil jouse le vana um thil jouse jong ama toh amatah a suhchama aumsoh hi Pa lunglam tah ahi. 21. Chule masang nachon gitlou laiuva chu pampaiya uma lungsunga dou nahiu ahin. 22. Nangho chu suhthenga bohbeh louhel le nolna beiya sema ama anga dinsah dinga, ama tahsa athi jala chu tua hi nakichampiu ahitai. 23. Chuti ahi vang chun vannoiya thil kisem ho jouse henga kiseiphong le a kipana thupha najahsau chu, chule keima Paul alhacha le a kapan hi, hiche kipana thupha a kona longlou tahsanna a chun jungkhouvin dingdel leu chun bou, hitia chu nadinsah dingu ahi. Houbung dia Paul natoh. 24. Tua keiman nangho dinga hesoh genthei kathoh hi kakipapin ahi. Chule Christa hesoh genthei thoh abangkhai chengse chu ama tahsa jala hiche houbung ahin, kasa chunga hi kajoma kabulhit ahi. 25. Pathen thu subulhit soh dinga nanghoa dinga Pathen in gouchinga panna eipeh dungjui bangtah a, chuche lhacha lea chu eikipansah ahi. 26. Chuche thugil chu akhang akhanga ki-ima thuguh chu ahi. Tuvanga amithengte henga kiphong jela ahitai. 27. Chidang namdang ho lah a chuche thuguh gou loupi chu ipi ham ti chu Pathen in mithengte hetsah dinga lung angaito ahitai. Hiche gou loupi chu nanghoa um Christa chu ahi. Ama chu kinepna loupi ahi. 28. Ama thu chu kahil u ahi. Mi jouse hi Christa a aphatchamkima Pathen anga kadinsah theina dinguva, kachihna jouseuva ami takip kapho leuva ami jouse kahil u ahi. 29. Chutia chu keima a nasatah a athilbol thei thahat dungjuia chu keima jong thohgima hatah a kiseh kahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.